Stefán Rán, 23-24 sigur á hákvangum hér í Deyrnesi. Var þetta jafnara en þú vonaðist? Nei, alls ekki. Við hérna byggjumst við alveg hörkuleik. Þetta bara búið að vera þvílíkir leikir á milli þessa liða núna. Þeir eiga okkur alveg núna, búin að vinna okkur hann að klára okkur illa úrslitakeppnin og svona. Þannig að við skuldum okkur sjálfum bara allan að mæta að krafti og hérna. Það var bara áttan vatni staðar en við vorum að klúra bóttan allt að áttúrni. Nú með þessum sigri þá eruð þið enn ósigraðir með 19 stig á toppnum, 8 stigum frá næsta liði. Er ekki deild af meistaratitlinum bara í höfn? Ég verð allan við kynna þetta mjög þægilegt en við meðum alls ekki sofna á verðum eins og sér það var þetta bara mjög jafnan á þannig að við verðum bara að halda áfram að koma í alla leikja krafti. Nú spyr ég flesta þjálfara annara liða sem er að fara að mæta ykkur hvort þið séu ósigrandi. Nú gaman að heyra frá innanbúða manni, eru þið ósigrandi? Nei, ég vil allan ekki meina þú sást það í dag að það mátti litlu muna hann á. Við náum að vinna þetta bara á barðunni í lokinn og hérna. Þannig að það, ég held allan að það geta öll liðunni á hverju við mætum ekki krafti. Nú fáði Gróttu í bikarnum næsti leikur hjá okkur á mánudaginn. Er það ekki bara ágætlega þægilegt? Það er hörkuleikur, það er alltaf alvöru leikir í bikarnum og þeir eru með gott lið þannig að ég held að við höfum að mæta tónum þar líka. En aftur leiknum í hér í kvöld, nú skorað þú 9 mörk úr 11 skotum, lítur að vera ánægð með þinn leik? Já, ég búin að spila vel og hérna, það verður bara að halda áfram, ég mjög ánægð með mig í dag, þannig að þetta var frábært, alltaf er gott að fá þess að 2 punta og við erum konum áttast í núna sem er bara mjög gott, en við erum að halda áfram eins og sé. Hefur það, veit þér, aukinn kraft eftir að þú varst valinn í landsliðin að reyna að halda þér þar inni? Já, auðvitað er það alltaf eitt af markmiðunum að halda mig þar og hérna, ná mig fast sæti og þar og hérna, svo ég bara búin að reyna að gera mitt allra besta að engum og öllum leikjum og hérna, svo verður bara að sjá hvað sker. Hvað er svo síðan næst á dagskrá hjá Stefáni? Er það atvinnumennska, næsta tímabili? Það er náttúrulega alltaf draumur hérna, við verðum bara að bíða að sjá hérna, það er eitthvað. Ég hérna auðvitað stefnið þangað og hérna það verður vonandi bara sem fyrst. Nú byrjuðu þið samt í kvöld nokkuð hægt og voruð hálf slakir sóknarlega en bættu síðan í komu tvíeldi tilbaki í hálfleik. Hvað orsakaði þessa slæmu byrjun? Algjörlega eins og hérna vorum að spila mjög góða verð það sem ég er alveg á köflum og vorum að berjast mikið fyrir boltanum og vorum að vinna hann en vorum bara að henda hann allt og fljóð frá okkur. Eins og ég man ekki eftir fyrstu 7 mínútur og voru konum með einhverjar 6 tæknifræðina og það er bara alltaf mikið. Þannig við ákveðum bara hálfleikar en að minga tæknifræðina og mæta boltanum kraftu og fara aðgerðina fullu og hérna það skilaði sér. Aron Rapp með að ég held 21 bolta, hélt hann ykkur svolítið á floti í þessum leik? Já, það er náttúrulega frábært að hafa svona góða markmann og góða vörn þegar gengur illa í sófninu og bjarga okkur bara í dag með limin allan. Stefán Rapp, þakka þér fyrir. Takk.